Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon, en progranm kot nou donn laparol ek bann dimoun. E tanto nou'n deside donn laparol bann zenn, trwa zenn, e nou bann envite i Jérémy Raguin. Bonswar, Jérémy. Nou annan Alvania Lawrence. Bonswar, Alvania. Bonswar. Ek nou annan Rodney Bond. Bonswar, Rodney. Bonswar. Parey labitid, nou pou annan trwa size. E premye size, i lo bann zenn, ki mannyer zot sitye dan sa nouvo normal ki nou ladan aktyelman. Dezyenm size, i lo lanvironnman, akoz sa mwan Zen nou'n selebre plizyer lazournen lanvironnman e osi lanmer. E trwazyenm size, i lo bann lefe negatif lapes ton ek bann rado ki tonm en pe partou lo nou bann lans dan bann zil. Alors, nou premye size tanto i konsern bann zenn. E pour konmanse, mon a demann zot, eski letan zenn i get son lavenir, i war son fitir, Msye Raguin? Dan sa sitiasyon COVID la, ler ou get ledikasyon, ler ou get bann opportunities, i pa fasil. Se mon krwar i annan en persepsyon zenn ki mon krwar i overall negative. Se mon pe gete konmsi toulezour la, mon pe travay avek en group zenn avek Global Shapers Victoria Hub. Zot pe donn zot ler extra konmsi pour volonter, i annan bann lezot dimoun mon konnen ki pe fer voluntary on top of sa bann lezot zafer ki zot pe fer. So, i pa fasil, se mon war bokou determination. Alvania, eski bann zenn, zot war zot fitir aktyelman, zot war kote zot anvi ale? An se moman, i vreman, i en pe difisil, i pe difisil ki labitid, parey ou konnen zenn, sa bann laz, par egzanp, 16 an ziska 19, 20 an, i en laz vreman kritik kot ou pe fer bann swa dan ou lavi. E i en letan vreman kritik, par egzanp, manrmay ki anvi al further studies, par egzanp, pa pe kapab ale, ouswa bezwen espere, i met en retar, ouswa even pa further studies in terms of university, me selman A-levels, par egzanp, ki i difisil pour aprann ou A-levels, par egzanp, dan sa letan COVID, and even lekol an zeneral, espesyalman la ou war manrmay pe al lekol en semenn, en semenn pa pe al lekol, apre pe go back ankor, ki fer disruption. Petet ki bann linisyativ, ki bann keksoz ki nou annan, akoz vre nou dan en serten difikilte, ki mannyer nou evolye? Pour evolye, mon krwar i depan pa zis lo sa bann zenn, i depan lo paran, konmsi lasosyete antye bezwen zwe en rol. So, zenn nou konnen annan kwa ki nou merit fer, e lasosyete osi bezwen pare pour siport sa bann zenn. Parey ou konnen oparavan, bann dimoun ki pli aze, zot toultan blanm bann zenn pour serten keksoz. So, ou pa kapab fer sa, oubyen bann zenn i pli kontan, konnen, reste andan, zwe konmela internet or something. So, mon krwar sosyete antye bezwen pran zot responsabilite, zenn zot annan pour zot. Konmsi tou dimoun i merit annan en rol defini. Ki ou rol, e kote ou rol i arive, e ki ou merit fer konmsi, pour siport kanmarad. So, kree en network, nou travay ansanm. Sa mon krwar. Wi. Eski bann zenn i annan en fitir, i annan en lavenir, ou war sa ou? Ki mannyer pe ale, mon anvi dir wi, mon anvi dir non osi, konmsi, konnen, pa la, en legzanp avek COVID. Bann zenn ki ti anvi fer sport, ki ti imazinen konmsi zot anvi dedye zot lavi pour sport. Annefe la pour COVID, zot pa pe kapab fer gran keksoz. E osi, ki NSC pe fer, ki serten gouvernman, konmsi enstitisyon pe fer pour siport bann zenn ki sport i zot lavi, zot passionate pour sport. E deplis, nou krwar nou tou ki la nou dan lanvironnman, dan konservasyon, e nou anvi ankouraz bann lezot zenn pour pran konservasyon. E ki gouvernman pe fer, ki bann lenstitisyon pe fer pour pare pour siport sa bann zenn. Annefe, i kapab annan zenn ki pare pour pran en karyer ladan. Me so what, konmsi, apre sa, konmsi, ou konnen? So, ou bezwen pare pour donn zot keksoz, konmsi, so, bon, mon war. Akoz si mon kapab azout lo la, mon krwar ou bezwen legzanp. Wi. Nou sa zenes i bezwen legzanp, epi parey Rodney pe dir, konmsi, ou bezwen conducive environment. Mwan, ler mon retourn Sesel, mon pe imazin apre mon studies, mon pe get kou lavi, oubyen opportunity pour ganny en lakaz. I pa fasil pour en zenn. So, ou pe esey rod en landrwa kot ou pe esey ganny sa larzan, maybe ou pa'n study dan sa size, oubyen ou bezwen rod en larzan ki kapab siport ou. So, sa conducive environment avan COVID ti difisil pour zenn, mon krwar. Epi sa bann legzanp, mon krwar, i pe monte, selman i manke still. Wi, me zisteman, i annan, par egzanp, sa bann vizyon, sa bann lanvi ki bann zenn i annan. Par egzanp, bann pilot ki zenn ti reve pour vin pilot Air Seychelles, par egzanp, ou bann pilot, e ki nepli le ka la aktyelman. Eski sa osi i afekte bann zenn, sa bann rev ki pe perdi? Yeah, I mean, pour mwan, ler mon get sa bann sitiasyon ki sa bann dimoun pe pas ladan, i tris, e i vreman frap mwan akoz sa i en lenvestisman dan sa dimoun li menm, epi dan Sesel li menm in met sa larzan dan sa dimoun. So, mon krwar nou pe perdi en zafer la, and the thing is, mon krwar parey ou pe gete, larestan lemonn pe pas dan en kriz osi. Selman nou bezwen mazinen ki mannyer nou pe act strategically konmsi, akoz sa bann dimoun la, eski zot kapab rod en lot travay? Non, i pa pour menm field. So, ki nou pe gaspiy sa bann lenvestisman, ler nou pe les zot ale, mon krwar. So, pour mwan, ler mon get sitiasyon isi Sesel, konmsi nou bezwen vreman, vreman koz avek nou zenn. E ler mon dir zenn, i bann dil konmsi 15 an, 30 an, and it's a really diverse range of dimoun konmsi dan sa. Si permet mon azoute, sa ki Jemima pe dir, i vreman byen, Jemima pe dir. Zis pran en legzanp, parey nou pe koz lo konservasyon, right? La nou pe koz lo blue economy. That's the talk right now, konmsi ki dimoun pe koz lo la deor, annefe. So, eski nou'n prepar nou bann zenn pour pran en karyer dan blue economy? Kantite zenn pou prepare? Konpran? Eski ki bor sa bann zenn pou ale pour ganny, si mon enterese pour antre dan blue economy, dan lekol, ki pe fer pour ed bann zenn antre ladan? E nou pe diversify nou ekonomi, e ki nou aktyelman nou annan bann zenn ki anvi travay, ki anvi fer sanzman, ki anvi fer diferans pour pei. Eski nou bezwen moul zot ler zot ankor pti, pa esper zot ler zot in ariv en serten laz, apre nou dir, konmsi parey nou pe koz lo la, sa bann pilot. Zot in reve pour zot vin pilot. Eski prezan la zot pou al fer lot karyer pou parey? Eski zot pou dir zot zanfan konmsi, I mean, pou dir zanfan edike lekol pti, apre demen zot napa, konmsi, dan lenstiti, konmsi. Wi. So, zisteman, Alvania, eski sa bann striktir i la zisteman pour prepar nou, me an menm tan, fas avek nou bann rev, ki nou anvi vin astronot, ki nou anvi vin en pilot, e ki finalman nou war larealite, e ki mannyer i ete? I pa vreman la, si mon pou dir ou, i vreman ou sa endividi ki bezwen reach out, e parfwa i difisil pour serten manrmay reach out, kapab sitiasyon fanmir, zot fanmir pa pou ed zot pour reach out. I kapab dan sa lekol, kekfwa sa bann ansenyan ki dan sa lekol, i pa partikilyerman pasyonnen par sa size ki sa zanfan i le, ou par egzanp, swa lanvironnman, swa avyasyon, i pa pou, konmsi i pa toultan annan the right role models around sa manrmay pour ed li ariv kot sa bann striktir, akoz ler ou gete, ler mon pou dir en pe, sa bann striktir en pe an kasyet, akoz sa bann keksoz ki la i pou anmenn ou lwen, me selman fodre ou vreman, ou pe rode, e mon krwar en ta keksoz i kapab ganny fer pour azout plis. Par egzanp, ler mon fer bann talk dan bann lekol, mon war, mon pou dir ou, ler mon parl dan en laklas, en laklas antye i enterese. En laklas antye i enterese avek lanvironnman, i zis ki zot, apre sa talk, zot still enterese. Me selman i pa neseserman annan striktir pour zot kontinyen, swa dan en karyer, ouswa par egzanp, pour annan plis aktivite ki pour siport sa rev kontinyelman, ouswa i annan bokou fakter konmsi ki pou anpes zot, e menm, par egzanp, nou pa kot lekol, nou pou, even pa zis lekol, an zeneral, pe edik dimoun pour sey avoid servi plastik. Par egzanp, en size koumsa, i difisil pour avoid plastik Sesel. I, nou kapab fer en pe keksoz, me selman i vreman difisil akoz, parey ou konnen, nenport lamazorite keksoz, e lamazorite bann keksoz i vin dan plastik, e menm bazar, bann fermye pe servi plastik pour met prodwi ladan akoz i fason lijyenn, napa bokou opsyon keksoz pour met sa bann prodwi ladan. Be zisteman, letan nou pe koz lo bann size plastik la, ou a krwar plastik pe retournen en pe partou kot nou pe pase. I en konsern osi pour bann zenn, sa bann plastik ki pe retournen ou ki travay dan lanvironnman? Definitivman i en konsern, e mon krwar parey Alvania epi i annan bann lezot group isi, zot travay for pour konmsi edik dimoun, pa zis zenn, selman sa ki pli vye, me osi rod sa bann plastik dan lanvironnman, tir li, epi donn sa resers konmsi ki mannyer pe enpak nou fitir, ki mannyer pe enpak nou lanvironnman. Selman, pour tou sa bann zafer ki Rodney ek Alvania in dir, konmsi si ou napa role model, i en problenm, selman get grander nou losean, i grander Sid Afrik. Selman dir mwan konbyen dimoun i kapab naze, konbyen dimoun i kapab plonze, konbyen dimoun i kapab snorkel pour war sa lenpak, be osi war sa biodiversity ki ganny afekte avek plastik. So, mwan mon krwar nou pa kapab koz lo lekonomi ble oubyen lo fitir ble si nou pa pe fer nou zenn naze oubyen snorkel, dive, epi la ou pe get tou bann opportunity akoz mon krwar lot pwen ki ti pe dir lo larealite. Ou pa kapab dream of being an astronaut necessarily in Seychelles. Selman ou kapab dream of being an aquanaut. En dimoun ki pe desann dan soumaren, ler ou pe get parey Shinatama, Stephanie Marie, en bon pe zenn ki'n desann dan lanmer. And that's, kot mon krwar ledikasyon, gouvernman i devret pe gete, OK, sa nou resours ki ble, annou donn sa bann dimoun sa sans, epi nou pe koz avek plastik, i entry point li, selman it's not the end of the story. I annan bon pe lezot zafer, sa zis sa zafer ki nou war. I annan bann lezot enpak ki nou pe met nou bann zil. Rodney, petet nou devret depi zenn koumsa, depi tre zenn, konmans konsyantiz dimoun en pti pe lo nou lekonomi ble, lo keksoz ki en pti pe pli realis pour nou. Mon krwar premyerman, nou bezwen konnen, nou konman en pei, ou konman en pti zil, kwa ki nou anvi. Vwar? E ler ou idantifye kwa ki ou anvi, then ou rod bann manmay ki enterese pandan sa bann laliny. E parey nou'n dir, nou bezwen travay ansanm. Sak lorganizasyon pe fer zot bout, dan zot prop kwen. I pe fer son resers, i pe fer son resers. E konman en pei, nou bezwen met tousala ansanm, fer li fer sans. It's pa en story, a love story. Sakenn pe fer son bout, me ou bezwen fer li ansanm, fer li fer sans. Ou vwar? E an plis, nou pe koz lo sa zafer plastik, sa size plastik. Plastik pa zis afekte zis koray, me i annan dimoun i travay lo later, i dir, be sa, bann dimoun, lekonomi a deal avek. Ou bezwen mazinen, i annan plastik al dan delo, dan delo ki nou bwar, i annan mikroplastik tou, ou kapab met dan ou lekor. E nou pe rode konmela, akoz bokou dimoun pe ganny kanser, pe ganny lezot keksoz. So, i annan plizyer lefe. Plastik i degradable, i degraded, i pran en bon pe letan. E i bezwen sa bann pti bout, i kas kase sa bann pti bout. I al dan sours delo. Ou vwar? So, tousala i zwe en rol. Nou bezwen, parey nou pe dir, annou fer en resers otour sa bann size pour vwar, OK, mwan mon krwar Sesel i bezwen annan en sant, i pa en investigation, konmsi. I annan en problenm lo plastik, nou fer investigation. La nou annan en problenm lo bann mold pe gannyen dan bann building. Nou bezwen fer investigation, bezwen annan en sant pour fer resers, e fer sa bann resers fer sans, e aplik li konmsi dan nou pei. Dan nou sitiasyon Sesel. Mon ti abord en konsep, i en konsep konmela ki ou bezwen konmans ek manmay pour edik lo blue economy, lo plastik. Me mwan mon pou dir, it's the easiest thing in the world pour edik manmay, me pa adilt. Manmay, zot ankor zenn, i sa letan kot ou pe montre zot keksoz, ou pe edik zot. So anything ki ou pou eksplik zot, zot pou ganny konpran, i pou vin the normal pour zot. Me bann adilt ki'n fini, sa behavior, sa konsep in fini cemented dan zot lespri, in fini la dan zot lespri ki ou bezwen sanze, e sa i pli difisil pour al dir ek en dimoun ki'n servi plastik son lavi antye, akoz ou pa sipoze servi plastik. En dimoun ki li i krwar i annan pwason pa pou zanmen fini dan lanmer, ki en zour i kapab fini, e la pour montre li la ki mannyer i pou arive. Kanmenm i annan sa bann video, i annan bokou materyo ki pe montre ki annan bann fe konmsi ki mannyer pou arive, ki climate change i egziste. I pli difisil pour en adilt, e sanmenm sa ki sa problenm paran adilt, i osi menm problenm ki nou annan consumer avek lakonpannyen. Wi. Bokou blanm in ganny mete lo consumer. Nou pou retourn en pti kou lo size lanvironnman, nou next topic. Me selman, eski bann zenn i ganny ekoute ozordi dan nou sosyete? I enteresan sa kestyon. Parey ler nou pe dir ekoute, i en zafer, selman eski sa lavwa i pe zis aret, konmsi i pe aret avek sa ekoute, eski i pe vin aksyon? Akoz pour ariv en lot zafer ki mon ti konekte avek, ti en konekte zenn, kot nou ti donn manmay, mon krwar, pli zenn, konmsi ant 11 an ziska 16 an, 18 an koumsa, pour koze, pour met bann, pour eksprim zot lekor. And I think it was really something ki ti pe montre bann MNA, bann departman, kot zot ti pe al mal oubyen kot zot ti pe al byen. Selman zot ti annan en bon pe zafer pour dir. Selman mon krwar, eski nou pe pran sa ki zot pe dir e met an pratik? That's the one thing. And mon krwar i annan bann deal ki pe ganny fer ki, by example, bann zenn pe konmsi montre zot lekor ki posib. At the same time, i konplike. I annan bann zenn ki mon krwar nou bezwen redouble nou zefor. Nou bezwen mazinen ki mannyer nou, parey Ronnie pe dir, ki rol nou annan dan sa sosyete, ki mannyer, akoz ler ou pe get unemployment, bann lezot fakter, nou lekor, nou bezwen get nou menm, nou bezwen, OK, mwan mon serye la pour mon fitir. Kantmenm i annan bann challenges, mon bezwen pran sa lo mon zepol pour support mon country, pour support mon lekor. So, i en pe konplike. Dakor. Zis pour azout lo la. Kestyon mon demande, ki bor zenn i ale pour li ganny tande? Pour li koze konmsi? Eski i annan en platform an plas? Mon konnen i annan Youth Assembly ki bann zenn i groupe pour koze. Enn de landrwa zot pe seye. I annan Konsey Nasyonal pour Lazenes. I annan enn de striktir. Petet nou pa war zot avek COVID aktyelman. Me petet en lot keksoz osi, i vre, nou annan sa bann striktir an plas. Eski ler sa bann zenn zot met zot pwen, eski zot ganny tande? Eski i annan aksyon ki ganny pran lo la? Eski i annan bann lenformasyon ganny retournen kot sa bann zenn pour dir, vwala, nou pa kapab enplimant sa pour tel rezon, oubyen nou pa kapab fer sa pour tel rezon? Akoz parey nou pe dir, bann zenn, parey Alvana in fek dir, zot dan en staz kot annan bonpe desizyon, bonpe keksoz pe roul otour zot. E nou bezwen konnen bann zenn osi, zot vreman kreatif zot. Ou war? So, i annan keksoz ki nou konman adilt nou pa pe war. Bann zenn ki pe ganny afekte, zot pe ganny afekte, zot anvi koze. E mon pa konnen ki bor, si annan dan lekol, si met serten sistenm ki bann zenn i kapab met zot pwen an plas. Sak lekol petet, bann platform, ta fer zot zwenn. Akoz plizyer zenn ki talante, ou pou reste amazed de war zot skill zot annan, me eski zot pe ganny gete? Akoz la, i sa letan la, zot ankor zenn, nou konnen, annan bokou lenerzi. Me ki mannyer nou fer? Nou bezwen fer follow-up, tournen apre de semenn, demann avek bann lenstitisyon an plas pour rann larepons. Ki the way forward? Non, me la, sa platform ki la, nou lopinyon, mon krwar i en bon platform pour nou koz lo la, pour met zot okouran, pour dir i annan bann zenn ki annan talan. E rod en fason, akoz vi ki zot sa i zot travay toulezour. Asize konman en komite, parey mon pe dir, zot travay an group, tou sa bann group ki travay ek zenn, met zot ansanm, rod en fason pour kapab adres sa bann sitiasyon kot sa bann zenn. Mon krwar la, i en letan la, avek sa letan COVID, i en letan pour rode ki problenm ki bann zenn pe fer fas avek. I annan zenn ki parey nou pe dir dan lekol, zot napa internet pour le fer leson tou lazournen. Ou konnen, so, i sa bann letan koumsa la ki kritik, mon krwar COVID in donn en letan pour nou fer bokou refleksyon. Jérémie, ki mannyer bann zenn i ete la avek sa sitiasyon COVID, kot nou konnen zenn i anvi viv, i anvi eksplore, konn en pe, e fas ek bann mezir restriksyon. Ki mannyer zenn i evolye la? Bon, ziska akoz mon lekol, sa group ki mon konnen, mon kapab dir ki sa sitiasyon i one ki mon krwar nou kapab dir nou sanse, nou Sesel, nou pa parey bann lezot pei ki ou pe reste dan en pti landrwa, ou pa kapab bouze, konmsi. And I think that nou'n kapab eparny nou lekor pour sa 15 mwan ki'n pase, 16 mwan ki'n pase, since COVID in pran lemonn. So nou bezwen realize ki nou quite lucky, espesyalman ler ou pe get vaksinasyon, bann lezot dil konmsi nou'n ganny bann sans. So mon krwar i enportan pour realize sa. Selman at the same time, parey ou dir, si ou pe pans al liniversite, epi ou pe dir, non, ou pa konnen kot, ki ler ou pe ale. Sa uncertainty terib pour en dimoun. Ou travay for pour bann letid, ou'n fer sakrifis, konmsi ki mannyer ou pou esey mazin ou lekor, that's one thing. Selman bann lezot manrmay, konmsi, de dimoun, konmsi la, zot lefitir, konmsi i sanz net, e mon krwar nou annan sa sans pour reflesir, parey Ronnie pe dir, nou annan sans pour gete si sa egzakteman mon ti anvi, oubyen sa en lot zafer ki mon ti anvi. And that's a critical, critical moment pour dimoun la. OK. Be aprezan, nou a pas lo nou dezyenm size pour tanto, i konsern zisteman lanvironnman kot nou trwa partisipan tanto, i bann dimoun ki ladan. Eski lanvironnman i en keksoz pour en pti group, ou krwar konmsi dimoun pa tro enterese, zis en pti group ki pe anmenn toultan sa keksoz? Jérémie. Dan mon lavi profesyonnel, konmsi pe travay avek SIF as Communications and Outreach, mon war li nou greatest challenge pour fer dimoun konpran ki nou pa le zis koz menm group. Nou bezwen definitivman sorti dan sa pti group, al dan en pli gro group, epi montre dimoun sa bann benefis, sa bann opportunity, epi sa bann challenges ki la, akoz sak dimoun nou reste avek en anvironnman ki nou depan lo la. Be it pour nou lavi, konmsi nou income, oubyen nou ler, nou breathe, nou bann manze, tou sa bann deal. So nou bezwen fer dimoun konpran sa. Selman pour mwan, i en sitiasyon isi Sesel ki dimoun i konpran ki zot annan, selman zot pa realize ki pe perdi. And nou, mon krwar nou pou koz lo bann lezot deal, selman nou pa bezwen esper gouvernman pour fer bann deal. I annan bonpe dimoun ki pe fer zot prop, you know, organization avek bann volunteer. Selman mon krwar i annan bann sitiasyon kot youth i kapab pran en sitiasyon parey nou pe al koz lo bann deal plastik. Ou kapab sue sa bann dimoun ki pe pollute, you know, ou lefitir ki pe ganny afekte. So, ler ou pe dir ou rights, ou bann lavi ki pe ganny afekte, nou pa pe realize ki i annan bann zafer, kapab gro devlopman lotel, ki pran ou lans, ou sanz ou lavi antye, ou pa bezwen zis aksepte sa bann deal, wa. So, mon krwar sa i en deal ki sa pti group pa kapab fer li tousel. Mon krwar bann lezot dimoun bezwen konpran ki mannyer sa bann deal afekte. Sansibilize. Wi. OK. Lanvironnman, si i reste pour en pti group or not, wi, mwan mon krwar, parey mon pou toultan retourn la, i konmans dan lekol. Mon rapel mwan, ler mon ti pli zenn, dan lekol, ti annan bann dimoun ti vin fer bann talk, sa torti, sa en reken, konmsi ti vin donn nou bann lespri pour dir, man, be lanvironnman i pli gran ki sa ki mon pe mazinen, ou konnen. Me selman ozordi ki nou war, nou war pour dir napa bokou bann group antre dan lekol pe donn sa bann sansibiliz konmsi marmay, sa i enn. Dezyenmman, i annan sa bann diferan, parey nou, whitefly or senipli, parey nou dir, ki'n antre dan pei. In ed dimoun pour koup tou bann pye dibwa kot zot. Konmela ou pas kot en lakour, ou war plis beton ki bann plant, konmsi, I mean, pour realistik konmsi, ou war. So, bann zenn pe, ou a dir, pe la, pe dekonekte avek lanvironnman. E napa dimoun pour donn zot sa gidans, parey ankor. Eski Minister Ledikasyon ti kapab fer en size kot i annan ledikasyon dan lekol? Sa i en kestyon. Akoz nou dan lanvironnman toulezour, ou war. Eski bann lekol ti kapab kree, mon konnen lekol i annan bann group lanvironnman. I annan bann klib lanvironnman dan bann lekol, en. So, i annan zot bann keksoz. Ou war. Petet sa kontinite, ler zot vin pli gran, ler zot pas dan segonder. Alvania, eski ou, par egzanp, en zenn ki, enn bann sel zenn ki mon konnen ki dan lekol Anse Boileau, eski i annan lezot ankor ki le partisipe ou ou zis en pe tousel? Wi, wi, i annan bokou, bokou marmay ki enterese. I annan marmay ki kanmenm sa pa zot sel pasyon, zot enterese ek en lot keksoz. Zot vreman care for the environment. E sa ki nou ankouraze around the world, ou pou war dimoun ki, par egzanp, zot en surfer, oubyen zot en syantis pour en lot keksoz ki pa lanvironnman, oubyen any louvraz, me selman zot annan sa pasyon pour lanvironnman, even bann fashion designer, e zot pe fer en change dan sa laspe. E mwan pour dir lo sa size lanvironnman, si pour en pti group dimoun, nou bezwen realize ki sa ki nou annan Sesel, pour le moman, i sa ki Bondye in donn nou. E i ankor entak akoz nou pa'n la pour bokou letan, nou la zis pour 100 an, so nou pa ankor fini detri li. Mon pou met li koumsa. E sa, menm sa ki nou bezwen emphasize, kontinyen pouse pour konservasyon, akoz nou bezwen kit li parey i ti ete. E parey Jeremy ti'n dir oparavan osi, i mank sa koneksyon avek lanmer. Par egzanp, mon pou al Praslin, Praslin marmay, mon vreman apresye ler mon fer en clean up, en talk kot Praslin La Digue, zot en pti pe pli konekte, mon pou dir. Zot konn non tou sa pwason, zot vreman partisipant. E menm Mahé osi, me selman Mahé pa pou konn sa lespes spesifikman, i pou konn an gro, an gro. E mon krwar i mank en pe sa koneksyon, sirtou nou en zil, nou en zil ki ganny renonmen pour son lanvironnman marin. I annan en touris la, zot fer mon remarke ki i ti en pe etonnen war bann Seselwa pa tro konn naze. I ti war sa, i en pe drol. Akoz petet ki bann zenn pa tro lans zot dan karyer dan lanvironnman, sa ki restrenn zot en pti pe, Jeremy? Mwan, mon krwar sitiasyon Sesel i enn kot nou pe fer fas avek en gro lepidemi eroin, epi bann lezot dil ki vreman konmsi akfer ou pou kapab konsantre lo en dil ki environment i kapab en luxury pour en dimoun pour konsantre lo la. Ler i pe deal avek bann lezot fakter, parey sa drug abuse epi bann lezot zafer. So, mon krwar, pour somebody pour passionate about en zafer parey lanvironnman, i bezwen passionate about bann lezot dil osi, mon krwar. And ou bezwen mazin ki mannyer sa bann dil i afekte kanmarad, akoz mwan mon war lanvironnman, tou sa bann resours ki annan la, i enn ki san dimoun, i pa fer nanryen. Ou bezwen dimoun pour aret fer zafer oubyen fer zafer, pour aret zet salte oubyen anmas salte. So, ler ou pe get en zenn oubyen anybody ki annan bann lezot priyorite ki enportan, zot lavi, zot lasante, i difisil pour zot met zot lenerzi dan en zafer ki konmsi secondary pour zot. So, mwan, mon krwar sa i en fakter. And pour mwan, mon krwar ler nou pe koz bann zafer loportinite, i enn kot nou bezwen get dimoun ki parey fly fishing dan bann zil Ile Noyer. Sa i en dil ki fer bon pe larzan. Parski mwan, mon konn, mon krwar en Seselwa ki mon'n deza tande pe fer fly fishing. Larestan, i bann dimoun ki'n sorti deor. So, ki mannyer nou pe donn sa bann training kot en dimoun i kapab fer bann zafer koumsa ki mon krwar pli soutenab ki bann lezot kalite lapes ki mon'n war. E i annan bann catch release, i annan bann syantifik, bann ki ou kapab fer. So, ki mannyer ou pe donn dimoun loportinite pour fer bann dil kot zot konpran lanvironnman, e zot ganny en bon lavi, en bon larzan, en bon dipen pour demen osi. Rodney, eski nou'n ariv lo son maksimonm ou i annan mwens lo kote ledikasyon lanvironnman? Si ou pe get toultour, etranze vin Sesel pour son labote, pour son lans e pour son lanvironnman. Si nou pa fer nou sir aktyelman la, en zour pou retournen vin dir mwan, tou nou bann pye dibwa pou ganny detri Sesel. En fakter se ki sa bann plant anvayisan. Ki gouvernman pe fer lo konsernan sa bann plant anvayisan? I pli ale, si ou fer en drive, ou fer tour Mahe, ou pou war ki mannyer annan vay preski partou ler ou gete. Sa bann pye dibwa ki ti abitye, bann pye fri, sa bann lezot pye ki ti abitye la, bann pye ki medisinal, tou sa pe konmans disparet Sesel. Menm mon'n al fer marse dan bwa, mon'n al isi anler, mon'n war de trwa bann plant anvayisan in konmans antre Sesel. Mon pa konnen ki mannyer zot in antre, ki mannyer zot in vini, e kestyon ki nou pou fer, what's next? Sa kestyon ki nou bezwen demande. Albania, sa ki Rodney pe dir, i en polisyon. I en polisyon nou lanvironnman. Me ou a krwar, depi letan polisyon, depi letan sansibilizasyon lo polisyon, lo bann problenm lanvironnman, bon, kan dernyen fwa mon'n tann keksoz, petet napa polisyon, kontredir mwan petet. Non, non, i annan plis polisyon, pli ale, i annan plis polisyon. E mon konnen ki Minister Ledikasyon e Minister Lanvironnman i fer bokou travay pour sey edike dan lekol e menm bann NGOs osi. Me selman wi, mon war ki kekfwa i annan less. Mwan osi ler mon ti lekol, mon konnen ti annan bokou plis dimoun ti pe vin dan lekol, par egzanp, pour vin montre marmay lo lanvironnman, bann keksoz koumsa. Me selman kekfwa sa osi i vin avek lentere, konmsi si, par egzanp, sa lorganizasyon pa'n war i annan vreman en lentere dan sa lekol, sa lekol konmsi pa'n call out, pa'n reach out pour dir i anvi en talk oubyen keksoz koumsa. Me selman mon konnen i vreman annan bokou, menm semenn pase mon'n fer dan set lekol mwan pour World Ocean Week. So i annan ki pe arive e kekfwa, sirtou la avek COVID, i vreman difisil, even pour ganny permisyon pour fer sa bann keksoz. So kekfwa sa osi i en fakter. OK, nou a met sa lo ledo COVID, petet. E si mon kapab azout avek sa, akoz mon krwar ou original question is, eski i ase oubyen eski nou'n ariv sa maximum, wi. Ledikasyon pa pou zanmen arete dan nou lavi, en lifelong pursuit, mon krwar. E parey Ronnie pe dir, konmsi bann plant anvayisan. Ler ou pe gete, nou bezwen sa bann pilot studies, and there are some ki pe ganny fer. Selman sa bann pesticide, pa pesticide, sa bann herbicide, bann zafer, bann teknik ki pe ganny servi, sa i bann zafer ki bann universities oubyen bann gouvernman ki pe support. So, sa bann lenformasyon i devret sorti out pour bann lezot dimoun i konpran sa in mars isi. Nou sey replik li la, nou scale li up isi. Nou montre nou kapab fer, akoz kanmenm i annan bann private properties, mon pou dir ou, i annan bonpe dimoun ki dan private ki konpran, there's a public-private partnership ki kapab marse pour Sesel, epi zot prop biznes oubyen zot prop lentere. And ler ou pe gete bann endemik, bann lezot ki ou pe met dan sa landrwa, kapab vin en atraksyon pour bann viziter, parey Zardin Dirwa, oubyen bann lezot landrwa kot dimoun i anvi vini. Si ou en private property, i zis pe ganny servi par en plant anvayisan, ou kapab sanz li vin en zarden, vin en lot zafer, wi, konpletman dan benefis sa private sector. So, gouvernman, kominote, si ou pe fer bann, nou pe build lo sa ki la already, ou kapab fer en bonpe zafer. Mon krwar, parey nou ti pe dir avan, sa koordinasyon. Epi sa monitoring evaluation pour get sa zafer nou'n fer sa lannen, e pa ti marse, akfer pa ti marse, annou refer zafer, se mon a sanz sa bout ladan ki nou konnen nou kapab build lo la. OK. Rodney, zisteman, la nou an plen sezon dizef zwazo. Eski nou devret kontinyen pe manz dizef zwazo? I paret torti, eski nou devret ouver lasezon ou ki ou panse lo, sirtou lo dizef zwazo, en? Sa i en size ki pe, enn i sansib avek enn i vreman teknikal. So, mon krwar kiltir, konmsi kiltirelman, se nou abitye manz nou dizef zwazo ler nou anvi, oubyen pandan sezon ki nou'n ganny donnen. Me selman studies ki lanvironnman i annan, i war pour dir i pe kontinyelman desann, popilasyon pe kontinyelman desann. E enn nou bezwen konnen popilasyon zwazo pe kontinyen desann, nou popilasyon imen lo later la, isi Sesel, pe kontinyen ogmante. So, enn pe desann, enn pe monte. So, nou bezwen war en balans kot pour dir, OK, parey nou fer ek Ouma, parey nou fer ek Barbara, nou bezwen en sezon pour zot kapab reprodwir ase, ki nou kapab gannyen ankor dan 5 an, nou kapab remanz li ankor, otherwise, nou kapab donn zot pour sa 2 an, apre nou pa pou manze pour bokou plis letan ankor. So, mon krwar nou bezwen annan en fleksibilite. Sa ki enportan, fleksibilite. E parey Minister Lanvironnman in fer, i byen, zot bezwen sorti vin dir nou akoz zot pe pran serten desizyon ki vreman normal, vreman byen. Mon donn zot credit pour sa. E nou, nou merit konpran pour dir, OK, be sa 2 sezon, sa 2 an, 3 an, nou a fer sakrifis, nou pa manze, ziska ler, then, nou ava kapab. Vania, ou krwar dan fleksibilite, ou krwar i ler pour arete? Mwan, personnelman, mon pa kontan dizef zwazo. OK. So, donk nou kapab arete. Non, mon krwar parey, mon krwar agree avek Ronnie, konmsi lanvironnman i pa vreman dir ou aret net li. I dir ou annan en balans, soutenabilite ki nou anvi. Nou pa, par egzanp, torti osi. Ou ti nonm sa legzanp avan. I pa ti aret net li en sel kou konmsi i dir ou demen. Ti seye bann zafer sezon, ti annan enn de bann lesey ki dernyerman ti napa en swa, mon kapab dir, ki'n bezwen ariv koumsa. Me selman parey 19 Zwazo osi, parey Ronnie pe dir, parey sa lannen la, pa pou annan 19 Zwazo pour pe en lesey, pe get sezon ki mannyer, akoz si ou kontinyen, nou kontinyen manz tou piti sa bann zwazo, zot pa pou vin ankor. Bon, zis, ya, mon bezwen agree avek tou le de pwen ki'n ganny met devan, epi azoute ki lasyans, lenformasyon. Si sa dil la, i pe dir ou in desann, i pa nou pwennvi, i pa kiltirel, sa dil pe desann. E nou bezwen pran aksyon baze lo sa lenformasyon. Sa ki pe arive ki nou kapab kontrol la. Epi annan bann zafer ki nou pa kapab kontrol. Sanzman klima, plastik, tou la. Sa bann zwazo, zot popilasyon pou desann kantmenm akoz sa bann lil plastic pollution, akoz ler sa zwazo i manz sa zafer, i antre so lekor, i mor. So sa en dil ki pe arive, so i met presyon lo sa lespes. Epi sanzman klima pe sanz zot habitat, pe sanz zot, ki zot manze, tou dil pe sanze akoz sa. So nou bezwen pran sa levidans e fer sa prop swa. And mon pou konnen, bon, pe dir dimoun pou dir, a, sa bann environmentalist konmans avek sa, pli zot ale, pli zot pran, pli zot aret nou. Selman sitiasyon i ki nou pa, nou napa swa. Dan 50 an, ou anvi en dimoun kapab ateste sa bann zafer ki nou'n gannyen la. Me selman, i annan en lot laspe. Petet la nou pe koz lo zwazo, me si ou pran en lot lespes, parey nou konnen yellowfin pe konmans diminyen. Oubyen barbara Sesel pe konmans diminyen. Ouma Sesel pe konmans diminyen. Se bann lespes ki lemonn pe kiltive, non? I mean, that's why i annan sa laspe aquaculture dan en sans. Se sa. Me i annan sa laspe aquaculture, i annan en sans ki dimoun i get li polisyon oubyen ou pe pran en stock pour vin zis pour en serten group dimoun. Pe claim lotorite lo en stock. Me selman i annan laspe reseeding ki ou grow sa lespes, parey en pei i fer, apre ou release it into the wild. Sa i en lot. Mon konnen Kenya, par egzanp, apre en serten nivo, zot otoriz pour touy bann zelefan pour son, pa pour touye, me pour vann son bann korn, son bann diferan zafer. Selman, pour 19 Zwazo, dapre en letid ki mon fek tande, i dir apepre 75 poursan popilasyon Cosmoledo, zwazo in diminyen. I ase keksoz ase enportan, en. Me 75 poursan, i vreman alarman. E kestyon, ki nou ti pe fer tou sa letan pour esper li ariv 75 poursan? So, mon pa pe blanm personn, me selman parey Jeremy in dir, nou bezwen annan en fact pour montre pour dir, be tou sa letan, ki nou ti pe fer? E lasyans i, nou investigative role ladan, konmsi ou. Se zisteman pour sa ki Minister Lanvironnman in lans sa survey pour konfirmen si vre sa, i annan sa bes 75 poursan. E se pour sa ki zot in met en ban lo konsomasyon 19 Zwazo sa lannen. Eski, Albania, letan nou get sitiasyon, nou'n ariv lo finisyon ou i annan ankor lespwar pour bann fitir zenerasyon lo kote lanvironnman? La kan sa bann lannen la, i the war, sa ki the actual battle, akoz bann lannen avan nou, bann zenerasyon avan nou, zot ki'n, pa neseserman, pa pour blanm zot, me selman sa bann problenm in konmans dan sa bann zenerasyon avan. Prezan dan sa bann zenerasyon fitir, zot ki pou either gannyen oubyen perdi, e nou sa zenerasyon ki bezwen fight pour either, nou ki pou determinen si nou pou kontinyelman annan en lanvironnman oubyen nou pou napa. E si napa en lanvironnman, pou napa imen. Si nou lanmer, tou keksoz dan nou lanmer i mor, nou tou nou pou mor. Jeremy, annan lespwar? Bezwen annan lespwar. San ou bezwen arete, sanz lavi net. Selman pour agree avek Albania ki sa 10 an ki nou annan la, sanzman klima, be osi biodiversity, tou sa bann dil, mon krwar dir sa generation avan nou in met en bon travay lo nou zepol. Selman nou osi, nou pran nou par ladan. E nou bezwen konnen ki mannyer nou konmans avek nou lekor, ki mannyer nou konmans avek nou pei. Mwan, mon krwar en bon pe zenn ki mon pe koz avek, zot fristre akoz sa bann zefor ki zot pe fer, i bon, selman pa ase. And mon krwar ki pe arive, zot, ler ou get bann lezot pei ki pe arive, bann dimoun ki pe pran zot gouvernman, pe pran bann company a kour pour fer zot pey sa bann damages ki pour la, zot pe feel sa effect, oubyen lefitir zot pou feel sa effect. And mwan, mon menm, that's the only way sometimes pour sanz sa lalwa, fer dimoun konpran. Rodney? Mon kestyon si i annan, i annan lespwar? I annan lespwar. Mwan, mon pa anvi be devil advocate, me selman, si nou pa pran en stand la, mon krwar sanmenm sa nou bann warrior, konmsi pour lanvironnman, konservasyon. Si nou pa edik manrmay lo konservasyon, lenportans konservasyon, e ki rol ki nou sakenn endividi annan pour fer, pour zwe ladan, mon krwar ankor dan de trwa lannen, de trwa zenerasyon, zot pou demann nou, ki mannyer dadi, manmi, ki mannyer soz i ete, ki mannyer torti i ete, ki mannyer zwazo i ete, ki mannyer zwazo i goute. Ou konnen, mon krwar nou bezwen pran en stand la, e tou sa bann lorganizasyon ki annan en rol pour zwe dan lakonservasyon, donn en koudmen, zis pour retournen deryer en pti moman, ti annan sa laspe bann plant anvayisan, e dan bann zil ki annan bann success stories. Demann zot kwa zot in fer. Isi Sesel annan mynah bird i anvayisan, i annan plizyer lespes anvayisan Sesel. E i annan bann zil ki'n deal avek, e lanvironnman e tou sa bann group dimoun zwenn ansanm, si annan SCL Sesel, e mon krwar la pour le moman, touris ankor nou, konman, i ankor enportan pour nou, so, mon krwar nou tou nou zwenn ansanm e travay ansanm pour fer en keksoz pozitif pour Sesel. E se pour sa kekfwa ki i the reason akoz dimoun dan karyer lanvironnman i en pe minim, akoz pour travay lanvironnman fodre ou vreman annan en pasyon e determinasyon. Si ou napa lanmour, ou pa pou kapab fer sa travay, ou i vreman demanding, i pou pran ou lavi antye. E sa i kekfwa, pour tou sa ou kestyon avan. OK. Petet mon a demann zot, lekel sa konba ki zot santi ki annan lenportans? Bon, ler mon ti pli zenn, letan bann pye takamaka ti pe konmans ganny mor, konmsi, mon ti esey sansibiliz dimoun atraver bann reportaz. Ki zot anmenn sa konba pour lanvironnman? Ki petet en zwazo, en pwason? Mon torti. Mon en hawksbill turtle, ki konmsi depi pti, ti vin annan en advertisement lo televizyon ki montre kot, sa ti mon premye, mon base konmsi ki arive, plastik ki fer torti, ki fer lavi marin, kot en torti i manz sa, i krwar en jellyfish. E sa in dan mon lespri forever, e sa, I guess, ki'n konmans sa lanmour pour lanvironnman, me i annan so many problems, so many keksoz ou war dan toulezour dan sa lavi, e ki sok ou. Par egzanp, i annan en zwazo ki mon ti war en portre, i dan en bird sanctuary Hawaii, ki'n manz plastik, i en seabird, so in manz en pwason ki ti annan plastik anndan li. Li in mor, in dezentegre, me sa plastik i ankor dan son vant. Kot sa plastik i la, li war son bann plim. Ler nou get sa lavi ki nou pe viv, e ki mannyer nou kapab viv, i totalman diferan. Sa, kot nou met en dimoun dan lofis, oubyen nou pe fer en travay ki nou pa kontan, oubyen nou pe viv dan en landrwa kot nou pe respir ler ki pa bon pour nou, oubyen nou pe manz zafer ki pa bon pour nou. Mon krwar sa en zafer ki frap mwan. I mean, kantmenm mon war balenn, marswen, tou kalite zwazo, sa mon war soufer, mon war zot dan zot labote osi. Selman mon krwar dimoun, akoz ler ou get sa later antye, 70% sa later, konmsi sa ki an vivan, son pwa, i dimoun, oubyen sa ki nou pe manze, nou pe konsonmen. Sa ki reste 30% i wild. 10 an pase, 50 an pase, pa ti koumsa. Nou pe ariv en landrwa ki nou pou perdi nou, pa nou lekor, akoz ler nou pa perdi sa wild, sa ki nou depan lo la. So pour mwan, ler mon get, i annan en konsep ki apel Anthropocene. Sa i dir ki ler nou eksplik sa, i dir sa lenpak antye ki limanite i annan lo later, i vin en lot force of nature. I pe sanz nou later antye. So pour mwan, ler mon gete mon lavi, lavi sa ki pe vin avan, apre mwan, mon dir, limen i problenm, se mwan osi solisyon pour sa later ki nou la. Lespes zannimo, imen, nou krwar nou tou nou met dan en balans, konmsi, I mean. Plant osi i bezwen la dan sa. Nou pa pou kapab viv san lezot, konmsi, so nou tou nou dan menm bato. Si mon pa ed sa plant, ozordi mon annan pye mang, si mon koup li, demen nou pou napa ankor pye mang, bezwen fer vini pye mang sorti deor. So, mon krwar Sesel, nou inik akoz nou lwen, e nou parey en laboratwar vivan, akoz nou annan plizyer lespes keksoz ki la. E sa bann keksoz ki la, sa klima i the right for them, konmsi. E si nou pa kapab sov Sesel, then the rest of the world is doomed. Yeah, egzakteman. Lo sa osi tou ki mon pou dir, par egzanp, the plastic problem. E sa i en gro, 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 gro problenm. E i ganny koze mazorite par bann lakonpannyen. Bann gro lakonpannyen ki pe kontinyelman fer plastik, zot pa zanmen arete. Me selman isi Sesel, par egzanp, nou, wi, nou pe ganny sa bann keksoz i ganny enporte, i vin dan plastik. Me selman nou pa pran sa plastik la, nou fini, nou zet dan delo sale, nou pa zet lo semen, akoz deza sa ki zot pe fer laba deor pe refoul lo nou. Konmsi nou, parey pe dir, konmsi nou parey, konmsi en dimoun ki lorganizasyon lanvironnman deor, i pou war nou konmsi the perfect area, konmsi pour nou fer sanzman, akoz i look like nou ptipti, nou kapab enfliyans nou popilasyon, e mon ti a wish konmsi ki nou tou, vi ki toulezour nou ganny reminded labote Sesel, labote lemonn, lanmer, plant, ki nou pe pase dan semen, nou pa balanse pa plastik. Omwen, that's the least nou kapab fer, pa zet plastik dan delo, pa zet lo semen. That's the least we can do. Larestan nou ava sey met lo nou ledo kanmenm, i lour. Aprezan, nou a bouz lo nou trwazyenm size ki konsern en laspe negatif lo lapes ton, e sa se litilizasyon bann rado. Premyerman, sa kalite lapes i, dapre bann syantifik, ede pour sireksplwat nou ton, me i osi en gro problenm pour lanvironnman. Jérémie, ou ki en pe konn en pe bann zil, etsetera, eski en problenm sa lapes rado pour nou Sesel? Ya, i annan en bon pe pwen avek sa. So, mon pou premyerman dir, ler mon krwar ICS in fek reporte, zot in war 50 sa bann rado, sa bann fish aggregating devices lo Cosmoledo. Selman, mon krwar bann lezot landrwa osi, parey bann protected areas, bann landrwa ki ou pa kapab lapes, ou pa kapab fer bann, ou pa kapab tir zafer lo lazil konmsi ou devret tir. Sa bann zafer, sa bann rado, zot pa konnen, zot kontinyen lapes, zot kontinyen bann nets, tou sa bann deal ki arive, i afekte torti, i afekte bann lespes ki proteze, bann lespes ki pa proteze osi. So sa bann deal, i en laspe sa industrial fishing ki nou annan avek EU epi bann lezot pei, ki nou war e nou pe koz lo la. Selman, konversasyon pa kapab aret la. Sa i zis en pti bout ladan. Sa ki nou apel bycatch, ki nou pe war marsen, bann lezot espes, reken, torti, tou la, pe ganny pran avek bann bato. Nou pa pe koz lo la ase. Resaman, nou'n war kot, mon krwar, de zour pase, trwa zour pase, nou ti annan reportaz kot nou, Sesel pe kontribye avek sa IOTC, Indian Ocean Tuna Commission. And nou'n war en rediksyon dan ton, konmsi mon krwar in desann 5% dan rezyon. Selman pour Sesel, in monte by 16%. Ki nou annan isi Sesel, nou annan bann EU flag vessels. And zot, at the end of the day, zot, wi, zot pe lapes pour Sesel, i pe donn nou en larzan. Selman nou pe shift sa konsonmasyon ki sipoze pe redwir, in that sense, nou pe met dan nou prop basket, mon kapab dir. And si nou pe dir nou en blue economy champion, that means a sustainable and equitable blue economy, en. Nou kapab diviz sa, dir nou war tou dimoun pe benefisye, soutenab, nou konnen i pou la pour 50 an, 100 an. Sa bann deal la fado, epi sa fason ki nou pa pe koz lo bann lezot aspe sa industrial fishing, it's very concerning. Mon krwar nou bezwen reget sa bann dimoun ki pe met nou devan akoz mon krwar i vreman alarman. Alvania, eski nou devret kontinyen avek sa metod lapes? I bezwen, mon pa war li, mon war li, i tro bokou. I annan tro bokou ki egziste la, e sa bann net, en problenm ki mon war konmsi very, very alarman. I ki, par egzanp, sa bann net, ler i perdi, ouswa napa en tracker lo la, i perdi, ou pa konnen kote i ete. Sa net i reste dan delo sale li, e sa bann net pa pou zanmen dezentegre dan delo. E i kontinyen, i pou lapes li, akoz son purpose i pou lapes, i pou entangle pwason. E i fer sa ki nou apel ghost fishing. Kot i entangle sa bann pwason, i pran zot tou, depi torti, depi tou keksoz kanmenm sa ki proteze, akoz ler in ariv laba deor, ou pa konnen ki i pe anmase. Ler i lour, i pou desann anba lo seafloor. I pou reste la li. Ler sa bann pwason pou dezentegre, pou mor, pou pouri. I pou remont ankor, i pou refer menm zafer ankor. I pe lapes dan vid, dan vid, dan vid. So, deza sa bann gro lakonpannyen pe lapes en ta, en ta, en ta dan bann lanmer. Prezan ler zot pe discard sa bann net, i pe lapes ankor plis pour nanryen. Ki pa pe, i napa en use, i napa en purpose. Tuna i flotan, so anything ki flote, zot pou antre anba la. So pa zis sa bann ton, i bann juveniles, tou bann lezot pwason i vin anba la. E dezavantaz ek sa, se ki ler en bato ton i vini, nou konn grander sa lasenn, i balye tou keksoz from en ton ki anba la, from bann juvenile pti, e from dolphin fish ki nou apel dorade, from torti, balenn, konmsi tou sa la i i pran tou sa la, zot lapes. E pour sa, i kree en problenm akoz bann, parey nou bann zil pe konplet, napa bokou bann gro pwason konmsi. E bokou pwason pe ganny tyonbo avek sa net, akoz pa pe triye, tyonbo tou. E dezavantaz osi avek sa FAD, se ki i tonm lo bokou bann zil, parey nou war, parey Jeremy konn pli byen, lo bann zil outer island, e osi zil anndan in island, nou war bokou bann, sa bann rado kot i tonm lo lans konmsi. I bann eyesore, parey pour touris i gete, i war, i vilen, e osi son, i annan bann lakord avek ki trenn dan fon. So, ankor enn fwa, mon ti pe lir dokiman, i dir 121 000 rado ganny large annually konmsi. So, ou kapab imazinen, prezan, bann, zot pe, sa isi la dan delo li, dan son GPS tracker. So, nenport ki bato i kapab vini pran, pran sa anba la konmsi pour zot. So, mon krwar i en problenm. E ki Sesel pou fer regarding sa, sa en bon kestyon akoz i, ankor enn fwa, i pe afekte Sesel. Zis pour azout lo sa ki Ronnie pe dir, so la nou'n fek agree avek EU pour en, mon krwar, swa 6 an ankor avek nou, zot pe apel li en Sustainable Fisheries Agreement avek EU. Dan sa zafer, nou pe ganny, mon krwar, 83 ero par tonn. Ki ler ou pe divize, ou get li dan roupi, pa tro bokou, en. Selman plis ki bann lezot pei, Moris. So, nou pe ganny en ton ki nou pe met dan kann, premyerman, nou pe devalue li, instead of sending it as loin or anything else ki pli value. So, sa en laspe sa kou ki already there, selman dan polisyon, parey ler nou pe gete, parey Aldabra ler nou ti fer sa clean up, nou pe gete sa clean up ti kout nou plis ki 200 000 dolar. Nou'n kapab anmas 25 tonn salte. Savedir sak tonn, imazin sak tonn konmsi kantite, i ti, sa pe koute 10 000 roupi konmsi. I mean, 10 000 dolar, sorry. So, ou pe get li en 150 000 roupi par tonn. La, si ou pe get FADs, FADs en lot zafer, sak FAD i kapab plis ki 1 tonn. Ler ou pe get tou bann net and everything. So, mon konnen i annan bann progranm parey FAD Watch, kot bann, ki mon krwar blue washing ou green washing, nou kapab dir. Kot nou pe ganny ti larzan pour tir sa zafer, NGOs pe ganny dir tir sa zafer, kantmenm pa zot ki pe mete, en lot zafer pe mete. So, nou pe ganny en ti, mon pa konnen, en ti bout larzan pour sey deal avek sa, selman pa ase. E zot anvi plis fer akoz i en zafer larzan at the end of the day. Sa bann FADs ki zot fer, zot kapab fer rediksyon dan kou sa bann lapes, akoz ki arive, ou met tou sa bann ton, pe aggregate, pe vin kot sa zafer, epi sa bato ki annan sa GPS, i vin kot sa zafer. So you have less fuel ki ou pe depanse, plis zefor ki pe marse. So, sa whole industry i baze lo en zafer kot zot pe ganny subsidized, zot pe fer en polisyon at the same time, e zot pe devalue sa bann pwason. I pa tro fer sans dan mon lespri. Selman nou depend on it, because nou bann export is only basically physically bann pwason koumsa. So, mwan mon krwar ler nou pe dir FAD and who pays for it, mon konnen nou'n fini pas sa lepok, en mon krwar damages and compensation might be the next steps. Vania, lekel ki devret peye pour zisteman sa bann netwayaz, sa bann keksoz? Mon krwar depi dan letan pe fer lagreman, ti devret enkli depi way back, konmsi devret enkli. Akoz ou pe... Si mon pa tronpe, i annan en pti keksoz lo la, me selman i annan ki dir ki i annan en poursantaz, en pti keksoz, sa bann armater i bezwen peye. 200 000, 200 000 ero, i pa ase, i pa ase. I pa ase. I devret, par egzanp, sa bann nimero ki Jeremy pe donnen, i as a result of a fact, zot in fer en clean up, en actual clean up Aldabra, kot ki en UNESCO Marine Heritage Site, i en landrwa vreman enportan, e sa bann FADs i pa gete kot pou ale li. I pa swazir kot i pou ale li, pou end up lo bann landrwa koumsa menm. E la ou war 25 tonn, in pran 250 000 dolar. So, bann keksoz koumsa zot bezwen gete, zot pa kapab zis donn en nimero konmsi out of the blue, zot bezwen regard bann resers, bann keksoz ki'n arive, kalkil li, bann keksoz koumsa, parey nenport keksoz i marse. E sa pou tir li, sa domaz ki'n fini fer lot zafer osi. Wi, wi. Rodney? Zis pour azoute, dan Marine Park li menm, ler nou pe travay, nou travay, nou gard bann torti, ler i monte lo zil, sezon torti. Sa kantite FAD ki ou war lo zil, i konmsi pour ou, tou sa la konmsi la. So, si nou fer en survey, nou gete kantite FAD ki nou kapab bat avek dan Marine Park, isi in Island, i pou sok ou, pou sok preski tou dimoun. E petet si ou azout li lo pour an deor, i pou sok preski tou dimoun, popilasyon osi pou ganny afekte. torti ler pe mont lo zil, i bat ek sa bann FAD, zot sey fouye, right? Ler fouye, i annan sa, zis pour fer kler, nou pe koz lo sa bann free, bann rado, bann FAD ki free. Apre, i annan bann ki dan delo, apre i annan bann ki free. Sa mon koz sa bann ki free, ki al kot laroul, i anmenn zot. Ler zot ariv lo lans, torti sey monte, sey fouye pour bat avek bann rado ki'n la. Sa i fer bokou problenm pour zot. Zot bezwen retourn dan delo ankor, esper mare oubyen esper lot keksoz pour kapab vin pran. So, sa FAD la, i pa pe kree sa problenm ekonomik li, me i annan lot problenm, laspe ekolozik e laspe anvironnmantal ki pe koze lo sa bann lespes ki nou konnen. OK, mersi bokou, Rodney, pour sa dernyen pwennvi. Ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm Lopinyon pour tanto. Fodre espere ki sa bann size in enteres zot. E avan mon terminen, mon a remersye Jérémie Raguin pour son partisipasyon, Alvania Lawrence ek Rodney Bonne. Mersi, akoz ozordi nou'n ganny bann zenn ki'n vin partisip dan sa progranm. E nou envit zot osi la dan lakour ki zot ti a voudre vin partisip dan sa progranm e donn zot bann pwennvi. E osi bann madanm parey Alvania ki'n vini tanto pour partisipe e donn zot lopinyon. Vwala, ser telespektater, mersi pour zot latansyon e bonswar.